Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Di vlog nan kini, kito masih di Bukittinggi, di Simpang Mandiangin. Jalan taruih ka daerah Ipuah, Ipuah Mandiangin. Sudah tu kito belok kiri, taruih sampai ka Simpang Tembok. Model bantuaknyo kini, mari kito caliak basamo sampai sudah. Senja, tapi ado carito. Santai main HP. Banyak mereka. Senja, tapi ado carito. Salah. Oh. Manusia sipaik kilaf lah namonyo. Kok ado gai nan sasek, iyo mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah kito basuo baliak di vlog nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.